Çöken binalarda baksana ya. Kapatıyorum. Of, Allah kahretmesin. Ay, dışarıda bir sürü yer yıkıldı. Abi görüyorum. Borlama paramparça oldu ya, bak paramparça dümdüz. Hadi öyle. İzmir Bayraklı Bornova. Allah yardımcıları olsun. Allah apartman gitti. Allah. Apartman gitti ya. Çıkın ya, çıkın. Yıkıldı. An itibariyle İzmir Bornova Özkanlar'da. Karşı apartmanımız yıkıldı. Abi canlı yayını alma ya. Canlı yayını alma hiç kimse ya. Allah kahretsin. Bir sessiz olun da adamlar bir bağırsın. Bir sessiz olun ya. Bakın bir sessiz olun da içeriden ses duyuyorum. Sessiz olun da içeriden bir ses duyulsun ya. Bir sessiz olun ya. Sessiz olun. Tamam bir sakin ol. Tamam Devran, ben de polisim. Bu bizim karşıya, ben burada oturuyorum. Yıkıldı. Arkadaşları sessiz hale getirelim de seslerini duyalım yani. İçinde kalan varsa yardım etmeye çalış. Ya of. Herkes kamera yapıyor ya. Bağırmayın. Ses duyalım. Nasıl yıkıldı? Beyler, bina yıkıldı. Allah yardımcıları olsun. İzmir Bayraklı Bornova. Allah yardımcıları olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Yanaşma ya. Şuraya bak. Bak şuraya bak. Bu bina yattı. Burası yattı. Bak. Evin içindekiler nasıl kurtulacak bilmiyorum bak. Tam ana sınıfın arkasındaki anaokulu. Eğer gidiyor. Böyle bir şey olamaz. Gidiyor tekrar. Seferihisar Sığacık'ta su taştı. Bizim otelin o tarafa çıkarsak orası yüksekte abi.